Brigodas parabo joining program mo tongmani ingke joining program to pai thangka joining program pai mane ulo जों tago boro phaika Brigodas parani kaisa Tripura Mothani party office phiokran bakai ingke जों party office phioklaika belai khatong tokka o party office ni bisingtui taibo Tripura Mothani kaham kaham sam tangjaknai oro kogrok sablaijaknai Tini oro Tripura Mothani ingoi sam tangnai rokni kaisa malayoi kok sablai kaisa nok ongkha ang oroni borokno hambairiyo tai oroni borokno tebo hambariyo awhai klaioi tini borokni thansa baksa laitoni oi tini borokni wansukma tini borokni musungma no जों biskango tlangnai tai o samgorno जों tangnai dofani samung obo obose ko